Ji̱ ŋäthä diaal ŋäth kɛn ɛ bä ɣöö kɛn kɛ ji̱ dueeri. Ŋäth kɛn Yecu. Tumda ɣöö ŋäc kɛ rɔ bä ɣöö kɛn kɛ ji̱ dueeri. Bi raan nɛn cuɔmɛ naath, cuɔrɛ kuël, cuɔrɛ naath luk, cuɔrɛ kac kac. Lakin wä gua̱a̱th ben wëë pal ben nyin kum kä wiee kiɛ ŋa̱p ɛ rɛy yieen kɛ ɣöö jɛn ɛ gua̱n dueeri. Ɛŋu mi nöŋ ɣöö bi raan mi gua̱n dueeri bɛ rɛ guiy ɣöö jɛn dee pal liŋ ɛ Kuoth bä? Kä bɛ rɛ guiy bɛ ciɛ ro̱ŋ ɣöö därɛ na cuɔmɛ cuɔrɛ dueer. Lɔcdɛ min thia̱kdiɛn ɛ ɣöö puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Puɔ̱th baaŋ Kuɔth thieŋ ɛ gua̱ndan ɛ gäm kamdan kɛ Kuoth kɛ ɣöö kɔn canɛ pɛn ɛ ciek nhiam puɔ̱nyä Kuɔth. Duundɛ ɣöö ci puɔ̱th baaŋ mi ci Kuoth ka̱m kɔn cɛ min gämɛ kɔn cɛ thieŋ. Täämɛ raan kɛ ɣöö jɛn jek Baibol ɛ riɛk rɛy yieenikɛ, jek jɛ cuɔ̱c mi duŋ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi lun ɣöö go̱o̱rɛ rɛy Baibol ɛ go̱o̱rɛ mi dɔ̱ŋ dee luäth thi̱n. Ca yɛ rɛy go̱o̱r, ca yɛ rɛy diany, go̱o̱rɛ ni riet mi dee jakä bɛ mi tin go̱o̱r lɔcɛ kɛ bɛ kɛ la̱t. Cäŋ ɛ ci raan cɛ riet mi cɔal i̱ puɔ̱th baaŋ cɛ jɛ. Cɛ wee puɔ̱th a Kuoth kɛ ɣöö jɛn cɛ riet mi cɔal i̱ baŋ cɛ jɛ, kä mi cɔal i̱ baŋ kɛ thok Nuäär lon ɣöö mi jɛ kɛ luaar. Cɛ liŋ ɣöö ci Kuoth lar ɣöö kän kɔn ɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth, ɛ ci mak ɣöö cän ti gɔw yan kɛ la̱t. Cɛ wee ci tha̱a̱ŋ a cu wee, okay. Mi lon ɣöö thil la̱t dee ɣän, thil mi ro̱ŋ kɛ ɣöö bä la̱t, bä te kɛ la̱th buɔ̱ɔ̱r, kɛ ɣöö Kuoth ma guiy lɔcɛ, jɛn cɛ lɛ diɛɛr kɛ ti kɔn bä la̱t bä, kɛ ɣöö cɛ ŋu thuŋ ka̱m puɔ̱th baaŋ. Lakin go̱o̱rɛ banɛ guiy ni tukä dee puɔ̱th baaŋ Kuɔth tuɔɔk rɔ̱n ikä, ɛ ɣöö ba wee puɔ̱th baaŋ. Bɛ kä, bɛ tuɔɔk kä pee thia̱k kiɛ tɛth thi̱n kä pee wal. Kä mi cɛ tuɔɔk kä pee wal, ɛŋu mi la tuɔɔk kä ram mi ci puɔ̱th baaŋ jɛ wal kä? Rɛy kakɛ Eden, ci Kuoth cɛ raan ca wee raan jiök ɣöö ji̱n cäŋ mi̱th kɛ dɔ̱ jiaath ɔ, ɛn cäŋ ɛmɔ bi li̱w thilɛ ɣöö di. Cu raan cuɛ wi̱c ɛ köt, cuɛ mi̱th. Kɛ mëë dee a mëë ni jɛ ŋa? Ɛ thɔl. Mëë cɛ dɔ̱ jiaath cɛ cam, canɛ kuɛn kɔn diaal, kiɛ nɛy ti kɔn a kuɛn a Baibol ca jek ɣöö jɛn ken raan li̱w. Ɛŋu ken kun li̱w kɛ jɛ, kä ca jiök bi li̱w. Ɛ thuɔ̱k cɛ li̱w rɛy yieekä, matdä jɛ bä ciɛ ca̱r mi jiääk nɔmɔ, lakin kɛ ri̱ŋ känɛ li̱w. Jɛn känɛ li̱w, ɛn ni ɣöö mëë känɛ li̱w, tɛkɛ mi ci li̱w. Kuɛnɛ gɔaa bi jek ɣöö ci Kuoth cuɛ ley, cuɛ nä, kä cuɛ kum kɛ bi̱i̱dɛ. Cuɛ riɛm jakä lo̱ny, cuɛ ley mi̱th, ken mi̱th kɛ dɔ̱ jiaath cuɛ nä, kɛ ɣöö jɛn bi ram mëë ca ŋuɔ̱ɔ̱k ɣöö dee dhil li̱w kɛ cäŋ ëëdan ëë cɛ dɔ̱ jiaath cam. Bɛ kään. Rɛwdɛ, Abraham, ram mi te dhɔr cieŋ gua̱ni kɛnɛ ciɛ mani. Cu Kuoth ca̱rä kä rɔaadɛ cɛ wee jɛn Abraham bɛ poth kä bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n poth kɛ jɛ. Cu Abraham jiök bɛ raar. Mi ci Abraham jiök bɛ raar. Cu Abraham jiök bäni ciɛ muɔɔri piny, cu Abraham ciɛ man diaal ba̱ny piny ni kɛ dhɔriɛn. Wɛɛkɛ, wɛɛ guäär puthä mi ca ka̱m jɛ. Ɛ puɔ̱th baaŋ, thilɛ mi cɛ rialikä thi̱n. Laarɛ Kuoth. Lakin cuɛ dhil tekɛ mi tuɔɔk kä jɛ. Cuɛ gua̱n kɛnɛ ciɛ mani kɛ dhɔriɛn kɛ lɛ cuɛ dhil ba̱ny piny kɛ bi puɔ̱th baaŋ ɛmɔ bɛ la duŋdɛ. Isaac ca ka̱m Abraham ca jiök, ca Abraham jiök ɛ gatdun ɛmɛ kä bä ɣɔw puɔth kɛ jɛ. Cu gua̱a̱th lɛ ben cu Kuoth lɛ jiök ji̱n ŋun ɛ Isaac ɛmɔ. Mi ca Isaac rialikä kɛ ɣöö banä. Cikɛ jiɛɛn kɛnɛ gua̱n ca la̱th ni wi̱i̱ yiëë, ca naŋ ni wi̱i̱ yiëë kä ca tɔ̱a̱c lɛ ɣöö ca yɛn mi ba banä. Kɛ ɣöö jɛn mi ca gɔ̱r ɣöö jɛn cia muc kɛ ɣöö bi Kuoth lɛ ni woc wi̱i̱ yiëëkä kɛ ɣöö bɛ kään cɛ bi li̱w. Cu Kuoth cuɛ duɔ̱ɔ̱r ŋun kä na gua̱n kacä mi cu wee ɣɔ̱kɛ kuɛ päl baaŋ. Cuɛ ŋun lɛl, cuɛ dɛl, cuɛ rɔam, cuɛ ŋun, cu rɔam cuɛ li̱w. Kɛ kui̱ ɣöö bi Isaac bɛ kään mi lun ɣöö cu puɔ̱th baaŋ cuɛ ben kä Isaac kä ɣöö bɛ kään cäŋ ni mëë dee li̱w ɛ ca rial kä dee li̱w duŋda ɣöö cuɛ te dɛl mi cu li̱w cäŋ ŋi̱i̱c. Ca Abraham jiök ji̱n Abraham, ciek yɔalɛ Egar mɛ kɛnɛ gatdɛ ni Ishmael tukä. Ɛ kɛ wä. Kɛ ɣöö kɛnɛ ci jɛn bi puɔ̱th ben kɛ kɛ. Ci jɛn kaar nan ca rialikä Kuoth. Cuɛ ciekdɛ kɛnɛ gatdɛ cuɛ kɛ tu. Ŋa̱c jɛ ɣöö jɛn bumɛ lɔ̱ŋ kä wuni ɣöö dee raan ciekdɛ derɛ tu. Dɔ̱ŋ di ciekdu tu bä, lakin gatdu. Ɣöö bi gatdu pär wä tu jɛ thilɛ mi ci lo̱k kɛ nhɔk kɛ. Lakin cu Kuoth jiök bikɛ tu. Cuɛ gatdɛ kɛnɛ ciekdɛ cuɛ kɛ jakä wä. Kɛ ɣöö jɛn bi ŋuɔ̱t rɛy puɔ̱th baaŋ. Cäŋ ɛ danɛ bi gaat Israel bi Kuoth kä lony dhɔr riali Egypt. Cu gaat Israel cuɔ ruac liŋ kä Muthɛ. Ɛ ɣöö jɛn ci Kuoth jiök ba det dhil nä kɛn. Kä ba riɛm ni ba biɛl thok duëlikiɛn. Cu dho̱r diaal ɛ kɔn te kän biɛl kiɛ kän nä kɛ det. Cu ŋu te thi̱n cu kɛc cukɛ li̱w. Diri kuɛn bä kä Ezra ciökä 9 kɛnɛ ciökä 12 cuɛ da̱ŋ 2 tɔ. Ruac Kuoth kä ɣöö jiök gaat Israel ɣöö män ti la män jur tëë kɔn ya kui̱n rɔ̱kɛn. Bakɛ dhil dääkɛn ni kɛ gaatkiɛn diaal kɛɛl. Kɛ ɣöö bi ŋot kɛ nɛɛ Kuɔth, kɛ ɣöö bi ŋot cio̱ŋnikiɛn la gaat Kuɔth. Cuɛ män tɔ, cuɛ wee bi kɛn a pal wä. Cu gaatkiɛn cukɛ wä. Pä lam ti cärä dɛnä, cu gaatkiɛn kɛnɛ mänkiɛn cukɛ wä, kɛ ɣöö bi ŋot rɛy puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Ca Daniel jiök ji̱n yɛn ŋuɛ̈nä ti kɔn ca kuany bia mi̱th. Kä mi̱th ti gɔl, mi̱th dhɔaar kua̱r, kä ɣöö jɛn bia te kɛɛl kɛ kuäär, kɛ ɣöö bia la wun ti pua̱th pua̱th ti gɔw. Ŋa̱cɛ jɛ ti ram dee wee lo̱w kuan ti gɔw kuän cum cum. Ɛ jɛn ɛn car ni jɛ kä, ɛ jɛn ɛn lääk ni jɛ kä, ɛ mi ciɛ jɛ ɛ tɛ̈th lɔaac mi duŋ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Lakin cu Daniel cuɛ wee ɣɛy, cuɛ kɛ lo̱, cuɛ ɣän bä cam ni juɔli, cuɛ cam ni juɔli ti tɔ̱ɔ̱c. Ciɛ ɣöö cɛ cuɔmdiɛn go̱o̱r kɛn ti kɔn cam kɛ dhɔr kua̱r. Lakin rɛy yieenikɛ jek jɛ ɣöö kɛn muc nan ci Kuoth ɛ ka̱m jɛ kiɛ kɛn ciaŋ nan tekɛ jɛ ka̱m ni maar tekɛ jɛ ka̱m ni kɛn Kuoth. Cɛ rɔ dee liŋ kɛ tɔ̱tɔ̱. Puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Kuoth mëë raan nɛn ca gäc mi ci cuuc. Kɛ ɣöö ŋäc rɔɔdɛ Kuoth ɣöö jɛn raan cakɛ jɛn. Raan kui̱ guäth bɛ thi̱n kä kui̱ guäth nan wɛ thi̱n. Lakin Kuoth kärɔ̱ ŋäc ɛmɔ cu Kuoth cuɛ ca̱r ka̱n cɛ wee gat ni mɛ. Ɛ jɛn bä jakä wä bɛ wä la raan bɛ cuuc. Kɛ ɣöö jɛn bi riɛkdan dee pɛn wi̱i̱ ran kɛɛliw bɛ pɛn wi̱i̱dɛ. Cu ram ëëdan dee cuuc. Kiɛt ni jɛn ŋa̱r jɛn kui̱ jɛ riɛk liep jɛn ɛ. Cu Kuoth cuɛ gat ŋun cu gat li̱w. Cu raan ŋun dɔl ni tök guiy ni jɛ. Tɛth lɔc jɛ cɛ ŋäc ɣöö ca cuɔ̱cdɛ kɛɛliw ca ka̱n ɛ gat Kuɔth Nhial. Nɔmɔ ɛ mi nyuɔ̱ɔ̱ni ɣöö te Kuoth kɛ puɔ̱th baaŋ. Riet ɛ tɔ̱ nööŋ kɛ köö bi ŋa̱c ɣöö puɔ̱th baaŋ ɛ liŋ. Baibol cuɔ̱nɛ jɛ go̱o̱r köö banɛ i̱ da̱a̱ kuɛn köö go̱o̱r ni banɛ la jiäär mi dɔ̱ŋ dee kɔn jakä banɛ wee wä nhiam rɛy dueeri. Puɔ̱th baaŋ ciɛ nɛn tämɛ nɛmɛ. Ɛŋu mi ci bath rɛy kuan Abraham kɛ thok kɛ wa̱i̱ in dee lar ɣöö ɛŋu mi ci luuth in Abraham kiɛ ɛŋu mi ci riaw kä jɛ kä ɣöö bi puɔ̱th baaŋ ŋot kɛɛl kɛ jɛ. Ci ciekdɛ kɛnɛ gatdɛ cikɛ bath cɛ dhɔr ci manɛ jɛ ba̱ny piny. Ci Daniel cɛ mi̱th ri cuɔm cuɔm cɛ kɛ lo̱. Ci Kuoth cɛ gatdɛ cɛ ŋun jɛn. Ci gaat Israel ca gaatkiɛn kɛnɛ mänkiɛn ca kä tu. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ɛ ɣöö di ɛ ɣöö raan ŋuɔ̱t rɛy puɔ̱th i̱ baaŋ. Ɛŋu mi thɛm ni ɣöö dee puɔ̱th baaŋ dee raa ɣöö bi lät ce̱tkɛ min go̱o̱ri kä tɛk ram mi cuc kɛ kui̱dɛ. Puɔ̱th baaŋ cɛ lun ɣöö banɛ cieŋ ce̱tkɛ min go̱o̱r kɔnɛ. Kɛ ɣöö puɔ̱th baaŋ nyuuthni kɔn jɛn ɛ ja̱a̱l lɔaac kɛ ɣöö nyuuthni kɔn ɣöö ci radiɛn cɛ cuuc kä cɛ li̱w kɛ kui̱dan thil mi can la̱t thi̱n cäŋ ni min ro̱ŋni kɔn kɛ ɣöö den ɛ li̱w kɔn. Cu puɔ̱th baaŋ kän la riɛk mi bi kul moc ramdan ci li̱w kɛ kui̱du bi moc riɛk kɛ jɛ. Cu i̱ kän la mut mi bi yieen ram mi bi kul yieen ramdan ɛ li̱w kɛ kui̱du. Puɔ̱th baaŋ kän i̱ la ja̱a̱l lɔaac kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ji̱n cäŋ ni min ji̱n gua̱n dueeri cu Kuoth cuɛ ŋuɔ̱t mi ca̱r ni dee jɛ cɔl cäŋ ni min ku guiir ɣöö bi la ni mi jiääk ce̱tkɛ wurɛ yali Thɔɔl mëë kulɛ jiɛn wen ni gaat ni nɛ ji̱ kɔaar Kuɔth cu Kuoth ɛ päth däär rɔ rɛy cärä dee min jiääk rɛy lätni kä ti jiääk cu Kuoth ɛ cɔl kä cuɛ jiök bärɛ. Jɛn puɔ̱th baaŋ ɛn ɛmɔ. Puɔ̱th baaŋ ɣöö li̱w radiɛn mi gua̱n cuŋni li̱w kɛ kui̱ raam mi gua̱n dueeri. Puɔ̱th baaŋ ci ɣöö bi lät ce̱tkɛ min go̱o̱ri. Liŋ jɔw Kuɔth. Liŋ jɔw Kuɔth. Liŋ laŋ naan läŋ ni ji̱ ɛn ëë cak ji̱ jɛn kä gaŋ ji̱ jɛn kä ci kɔɔc jɛn. A lɔc ji̱ tiaam kɛ ɣöö ji̱n cɛ li̱w kɛ kui̱du. Kä mi lɔc ji̱ jɛ cu i̱ lar ɣöö Kuoth guiy lɔcdä cäŋ bä ti jiɛ la raar. Ca lar kä ruac pɛli cɔk 4 kä 23. Ɛ ɣöö jɛn lɔc ji̱n ɛmɔ gaŋɛ kɛ ɣöö ŋɔak diaal kɔn tuɔɔk rɛy tekädu lony kɛ raar rɛy lɔcdu. Thilɛ mi gɔaa mi di la̱t mi ci tuɔɔk rɛy lɔcdu kä thilɛ mi jiɛ mi dee nɛn na raar. Ɛ ci ma ɣöö tuɔɔk rɛy lɔcdu ɛ Yecu bä ɣöö ti ruacdu kɛ ɣöö ti kɔn ɛnan bä raar rɛy thuɔɔkdu. Jɔc jɔc ɛ ɣöö jɛn bäkɛ raar rɛy lɔaacdu mi nan ci thia̱a̱ŋ kɛ jiäk mi gɔw mi jiäkɛ kiɛ rɛy lɔaacdu mi nan ci thia̱a̱ŋ kɛ gɔy mi gɔw ti kɔn bä raar thuɔɔkdu. Puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Ɛ Yecu kä Mɛth cio̱k 16 kä 24, ram mi nan go̱o̱r ɛ bi ɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ bi bɛ rɛy puɔ̱th baaŋ mi cä ciöl jɛ mɛ. Jɛn a rɔɔdɛ jayɛ a rɔɔdɛ gaakɛ ji̱n ɣöö rɔɔdɛ gaak ɛ ɣöö bi mi nan tɛth lɔcdu kɛ jɛ kä ŋi̱i̱c lɔ Kuoth ɛ biɛ lɔ. Bi mi nan tɛth lɔcdu kä ŋi̱i̱c ɛ ɣöö jiɛth lɔc Kuɔth kɛ jɛ biɛ gaak. Bi mi la gua̱n tɛɛr Kuɔth biɛ cɔl gua̱n tɛɛr ɔ. Bi mi nyier Kuoth ɛ biɛ cɔl nyier jɛ. Ɛ cäŋ jɛn la tɛth lɔaac kä cäŋ jɛn te gɔaa ni kä ruaat ɛmɔ. Biɛ lɔ kɛ ɣöö jɛn lɔ Kuoth ɛ. Lɔ Kuoth ɛ biɛ lɔ nɔnɔ. Ɛ jɛn ji̱n bi rɔɔdu gaak, gaak rɔɔdu ce̱tkɛ Puɔl. Gaak rɔɔdu ce̱tkɛ ja̱a̱k tëë kɔn tëë cu ran ci man ba̱ny piny. Gaak rɔɔdu kɔn diaal nhɔk kɔn, kɔn ŋuɛ̈ni diaal nhɔk kɔn ɣöö dee kɔn te rɛy tɛth lɔaac. Ŋa mi dee wä lo̱w tɛth lɔaac? Ɛn nhɔakä jɛ ɛn kärɔa, nhɔakä jɛ ɣöö dee döny kɛ döny nan go̱o̱r kɛ ŋuɛ̈ni diaal. Nhɔakä jɛ dee nyɛ diaal dee tekɛ luɔ̱m da̱a̱k ti cäŋ cop kɛ ba dɔɔr nhɔakä jɛ. Nhɔakä jɛ bɛ ɣöö dee wi̱c la̱t kɛ län mi go̱o̱r lɔc jɛ mɔ. Nhɔakä jɛ bɛ ɣöö dee jal kɛ bi̱i̱ nan tɛth lɔc jɛ kɛ jɛ. Nhɔakä jɛ gat maar kiɛ nyi maar nhɔakä jɛ pa̱ny. Lakin kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ lɔ Kuoth ɛn bä lä kɛ ɣöö jɛn ci Kuoth dee jɛ nhɔk. Cu jɛ nhɔk mi lä Kuoth dee jɛ. Gaak rɔɔdu, jay rɔɔdu. Jay rɔɔdu. Ɛ Kuoth ji̱n mi ci rɔɔdu jay kä ci rɔɔdu gaak ci jiäk diaal ti kɔn lä Kuoth kɛ kä gɔw kä nɛy diaal kä gɔw kä mäni ji̱n mi guiy gɔw kɛ kä cikɛ lä. Jɛn ɛ wanɛ mɔ ku jiäk du kap ku rɔ rial kä jɛ cuŋni bum kɛ ɣöö bi cuuc kɛ ɣöö thil ram mi dee mi lo̱k mi nhɔk kɛ nɛy ti ŋuan dee jɛ lä. Mi nhɔk kɛ nɛy diaal ciɛ dee lä kä bi ŋot thilɛ ji̱ riɛk. Mi nhɔk kɛ nɛy diaal mi wi̱i̱ lä ma bi riɛk du bi di̱t. Ji̱n bi rɔ rial kä ɣöö ji̱n bi jiäk du dhil kap kɛ ɣöö ciɛ nhɔk bi kuäär bi ɛ guɔ̱ɔ̱r. Kä bi cu guiy ni jɛ kä rɔɔdu bi cu guɔ̱ɔ̱r. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö tëëkdan rɛy ŋäthä tëëkɛ rik ti ŋuan lakin puɔ̱thdɛ di̱t ni jɛn. Ɛ Puɔl ɛ ɣän cä tɛmɛ jɛ ɣöö gɔy ti kɔn inan in ci muc inan ci Kuoth rial kä cäŋ nhial ciɛ mi dee mi pa̱a̱r kɛ ŋu kɛ bɛc inan jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Tëë ti ŋuan dee bi tuɔɔk bi dhɔr ciɛ mɔɔr bi ba̱ny piny Bi gatdu kɛnɛ ciekdu bikɛ tum kiɛ bi cɔwdu kɛnɛ gaatku bikɛ dä. Kɛ ɣöö jɛn go̱o̱ri bi ŋot kɛɛl kɛ Kuoth. Bi ti cuɔm cuɔm bikɛ lo̱. Bi lät ti gɔwni kɛn bikɛ lo̱. Kɛ ɣöö jɛn gɔw kä kɛ ciaŋ ran duŋda ɣöö nhiam Kuɔth cikɛ gɔw. Ci Puɔl a jiök kä ji̱ Pilipay cio̱k 2 kä bäth 12. Cɛ wee yɛn go̱o̱ri riet mi lar jɛ ɣöö jɛn kɛ luth kɛnɛ dual kiɛ kɛ lath kɛnɛ dual. Jɛn jakä ka̱n min kä thuɔ̱k. Kuoth cɛ i̱ cɔl puɔth baŋ ɛ duundɛ ni baŋ duundɛ ɣöö ji̱n bi jakä thuɔ̱k. Kɛ ɣöö mi ci bath rɛy dɔaar kä cɛ te ram ci bi cɔl ci tiöt duɔ̱ɔ̱p ben. Ɛ ɣöö bi jal duɔ̱ɔ̱p dhɔɔr nan in go̱o̱ri cɛ lɛ la duɔ̱ɔ̱p ram nan in ci nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p. Ɛ duundɛ ji̱n kɛ ɣöö cɛ i̱ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ku jal ji̱n rɛydɛ. Kuoth cɛ i̱ cɔl la tim ni ciaŋ kɛ ɣöö ji̱n mi gaŋ nɛy ti kɔn la ji̱ ɣɔaa gaŋ kärɔ̱ kä ti kɔn in no̱ŋ dee kɛ pen mi go̱o̱r kɛnɛ. Nɛy ti kɔn in ŋa̱r kɛ kuur gaŋ kärɔ̱ kä leer mi di̱i̱t gaŋ kärɔ̱ kä kɔaŋ. Kɛ ɣöö jɛn mi cikɛ maath kiɛ cikɛ leer mi di̱i̱t la̱t kɛn ci ŋa̱r in dee gɔaa. Kuɛlɛ guiy bä ji̱ ram nan kulɛ go̱r tëk mi do̱raar mi kulɛ go̱r mi nyuth do̱raar. Ji̱n di̱i̱r kulɛ gaŋ thi̱n ce̱tkɛ pek mi ni̱n di. Puɔl kä ji̱ Galatian cio̱kä 5 kä bäth 13. Ji̱ kɔn ɣöö jɛn muc i̱ ca ka̱m yɛ la puɔth ɛmɛ jɛn cuɔrɛ bi ka̱n la riɛk cuɔrɛ bi ka̱n la ciaŋ mi bia ku län jiäk. Cuɔrɛ bi jakä jɛn bɛ la cuɔ̱ŋ mi bia ku län jiäk ɣöö ci Kuoth yɛ cɔl kiɛ cɛ pälikä. Kɛ riet kä tɔ̱tɔ̱ lakin ɛ jɛ riet dɛ jɛn kualɛ luɔ̱c ni kɛ riet kä. Ɛn kɔn ci Kuoth kɔn cɔl. Ci Mɛthia li̱w kui̱dan. Ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö jɛn lɔc jɛn ɛmɔ ɛ duɔ̱ŋ Kuɔth. Cu ya lar i̱ ɣöö jɛn ɛ duundɛ ram bi mi jiääk nɛn kä ɣä kä jɛn cä lɔn ɣöö bi mi jiääk la̱t. Kɛ ɣöö rɛy tëëkädu ti mɛn i̱ gɔaa ɣöö riɛk ci Kuoth lar ɣöö tɛkɛ ram nan bi duer ben kɛ jɛ. Ram bi raan tɔ̱ diɛn jakä dui̱r ɔ ɛ Yecu bi ŋuan mi ca päm gua̱r bɛl kuël yan ŋo̱o̱dɛ kä cɛ jakä ca yuɔr dee yiëër. Kuël guiy bɛ mi wi̱i̱ rat dee diɛn wi̱i̱ jakä dueerɛ ji̱n nyal mi wi̱i̱ rat diɛn jakä dueerɛ wi̱i̱ ŋuat dee jakä dueerɛ kiɛ ji̱n dho̱o̱l mi wi̱i̱ dɔaŋ mi di̱i̱t dee jakä dueerɛ. Riɛk tɔ̱ riɛk dee bɛ di̱t ce̱tkɛ ŋukä ji̱. Tɛmɛ mëë ci Adam kɛnɛ Iip mëë cikɛ dueerɛ i̱ kakä mëë ca wee thiec kɛ Adam cɛ wee ciɛ dui̱r jɛn dui̱r ciek ca thiec ca ciek ca thiec cɛ wee ciɛ dui̱r jɛn dui̱r thɔl. Kɛn diaal ɛŋa mi ci kään ca thɔl ca lam ca ciek ca lam kä ca wut bä ca lam kɛn diaal mäni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca kɛ lam kɛ ɣöö di kɛ ci duer tɔ̱ wanɔ cu duer jakä bi ben kɛ duɔ̱ɔ̱pdu kä cu rɔ jakä bi pɛn duer kɛ duɔ̱ɔ̱p raadädiɛn. Ti rɔɔd rɛy lätniku diaal. Nya̱a̱ rɔ kä mi lɛy lɛy rɛy lätniku diaal. Nya̱a̱ rɔɔd kä lɛy lɛy rɛy lätniku diaal. Ti mɛ gɔaa ɣöö puɔth ba̱a̱ŋ Kuɔth jɛn ciɛ cuɔ̱ŋ mi jakä ji̱ kɛ ɣöö bi wä dueeri. Ci lätni dueer ti ram ci rɔ ji̱ te rɛy puɔth ba̱a̱ŋ Kuɔth mi la jiäk rɔ ɣöö jɛn ro̱ŋ kɛ ɣöö dee ku lätni dueer la jiäk rɔɔdɛ kɛ ɣöö jɛn dee ku lätni cuŋ. Ji̱n mi jiäk rɔɔdiɛn ku la̱tni dueer ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö Cɛytan go̱o̱r ɣöö bi ŋa̱r kɛ wi̱c jiök. Kä ji̱ kä bok nan cɔal bok kuɛ̈ɛ̈ni mi nhiam cio̱k kä 21 kä bäth 18 wä kä 30. Ruacɛ ɣöö jɛn cu wur mi cɔal i̱ David cu Cɛytan la ŋa̱r kɛ wi̱cdɛ. Carɛ ɣöö jɛn dee na pär mi kuɛɛni kɛ kä kɛn Kuoth ɛ la̱r. Kɔn bä walɛ mɛ Cɛytan go̱o̱r ɣöö bi ŋa̱r kɛ wi̱c jan jakä kɔn kä lät kɔn ti ŋäc kɔn ci gɔw kɛ kɔn bä. I̱ kɛ ɣöö ɣän ŋuɛ̈tdä kiɛ kɛ ɣöö ɣän ciek kiɛ kɛ ɣöö ɣän wut. I̱ kɛ ɣöö la̱tkɛ kɛ wuni diaal kiɛ kɛ ɣöö la̱tkɛ kɛ ŋuɛ̈tni diaal kiɛ kɛ ɣöö la̱tkɛ kɛ nyieri diaal kiɛ kɛ ɣöö la̱tkɛ kɛ män diaal. Bi rɔ guiy ɣöö ji̱n ji̱ ram kɛ rɛydiɛn. Bi Cɛytan ŋa̱r kɛ wi̱cdu kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ. A Cɛytan ci ŋa̱r kɛ wi̱cdu. A ŋa̱r Kuoth kiɛ a lätni Kuoth rɛydu. Kɛ ɣöö Yiëë Kuɔth ɛ jɛn ɛ kɔw ji̱. Riet ti go̱o̱r bikɛ tit. Kɛ ɣöö ɣän ca com ɛ kɛn go̱o̱r ɛ ɣöö dee com kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ kɛ Kuothdan ma kɔn diaal. Bɛ jɛ lɔ̱ŋ, bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Lakin ti mini gɔaa puɔth baaŋ rɛy Kuɔth. Ɛ ɣöö ɛ nhök mi ni̱n di in la̱r kɛ Jɔ̱ɔ̱n in nhiam cio̱k 3 i̱ bäth 1. Mi ci gua̱n naŋ tham kɔn ɛ cɔal kɔn i̱ gat Kuɔth Nhial. Thɛmɛ bɛ ɛn la ji̱ wä dueerkä. Kä thɛmɛ jiäk diaal la̱t kɛ naath rɛy ɣɔaa. Kɛnɛ nyɔt diaal kä ŋot ɛ cɔl Kuoth kɛ nɛɛkɛ cɔl kɛ gaat kɛ pa̱ny. Cu duɔ̱ɔ̱r cɔl i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö guiy yɛ dɔ̱ŋ i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä cu cɔl i̱ duer kɛ ɣöö car yɛ dɔ̱ŋ dee raa duer. Cɔl i̱ duer kɛ ɣöö cɔl Kuoth ɛ duer. Kä mi lar Kuoth ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ŋäcni ɣöö jɛn i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ.